Ain atuh Pak. Ah, Bapak mah mau beli makanan aja. Ih, jangan atuh Pak. Kenapa, Tis? Itu teh uang orang. Lu kan belum tahu siapa orangnya atuh, Tis. Iya, tapi jangan dulu dipakai apa-apa atuh Pak. Lah, terserah kamu aja lah. Ya udah tuh Pak. Tapi Entis ngojek lagi dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Salam. Saya mau beli, Bang. Jangan bercanda. Emang saya kelihatannya bercanda? Serius nih? Iya, Bang. Berapa bungkus? 1, Bang. Oke, tunggu ya. Ya. Duduk dulu. Cit cangkeling manuk cingkleng cineten blos kakok. Oloh, oloh, duit. Ojek, Bang. Kemana? Ke depan. Ayo. Ayo. Masya Allah. Bang, bang, bang. Kenapa? Jangan meluk kayak gitu atuh. Saya pegang mana? Megangnya sama besi aja. Saya udah nggak pegang. Kenapa masih kegelian? HP saya geter. Halo, Pak. Apa? Pulang? Ada apa, Pak? Ya udah tuh, Pak. Entis pulang. Maaf, Bang. Saya harus pulang. Ada penting di rumah. Terus saya gimana? Abang naik ojek lain aja ya. Makasih, Bang. Ya. Berangkat. Ini, Dek. Makasih ya. Ketemu tempatnya? Ketemu. Ngapain di sini lagi? Tapi orangnya kagak ada. Saya mau pulang aja. Sama, saya juga mau pulang. Ntar dulu. Kenapa? Saya kemari mau beli. Ya udah deh, saya kagak jadi pulang. Dulu, Mas. Berapa bungkus? 1 aja. Iya. Assalamualaikum. Pak. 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 Ulu, ulu, kamu teh masuk nggak pakai salam. Udah, Pak. Bapaknya aja yang nggak jawab. Waalaikumsalam. Ada apa, Pak? Sebentar ya, Tis. Ele, ele, Tis. Tadi teh bapak nemu uang di jalan. Itu uang siapa, Pak? Mana bapak tahu atuh, Tis. Kembaliin aja, Pak. Ulu, ulu, bapak nggak tahu siapa itu orangnya. Kemana ya? Laras. Dari mana? Sebentar ya, saya ngatur napas dulu. Udah ngatur napasnya? Udah. Kamu baru pulang kuliah? Iya. Kak Cimot baru pulang kursus nyetir ya? Enggak. Terus dari mana? Habis lamar kerja. Nih, Dapat nggak kerjaannya? Be, baru juga ngelamar, udah dapet aja. Oh. Pak, uang ini teh mau diapain atuh, Pak? Ah, Bapak mah mau beli makanan aja. Ih, jangan atuh, Pak. Kenapa, Tis? Itu teh uang orang. Ulu-ulu kan belum tahu siapa orangnya atuh, Tis. Iya, tapi jangan dulu dipakai apa-apa atuh, Pak. Lah, terserah kamu aja lah. Ya udah tuh, Pak. Tapi Intis ngojek lagi dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Salam. Kamu udah makan? Udah, jam 10. Beuh, itu mah udah kelamaan. Iya. Kamu nggak lapar lagi? Lapar sih. Kak Cimot tahu dari mana kalau Laras lapar? Ya iyalah. Kita makan bakso yuk. Di mana? Ya di tukang bakso. Masa di tukang tambal ban? Kalau itu Laras juga tahu. Maksudnya di tukang bakso yang sebelah mana? Ah, ikut saya aja yuk. Ya udah, tunggu bentar ya. Oke. Jak! Kamu dari mana, Jak? Habis main. Kamu nggak narik lagi? Udah, Atis. Jangan nanya kayak gitu-gitu lagi. Iya, Jak. Saya juga lagi bingung. Bingung kenapa? Bapak saya nemu uang. Uang? Di mana? Tadi pas jalan pulang, dia nemu di jalanan. Nemu uang kok bingung, bukannya seneng? Ya bingung atuh, Jak. Itu kan bukan uang saya. Nanti kalau saya pakai takut salah, Jak. Ya udah, kalau lo bingung titip sama gua aja. Kalau dititipin sama kamu mah, Jak, saya nggak bakalan bingung. Tapi was-was. Udah ngelamar kerja kemana aja? Udah 2 tempat. Buat bagian apa? Ya supir lah. Wah, keren. Apanya yang keren? Ya keren. Kak Cimot bakalan lebih sering nyetir mobil. Belum, Laras. Kok belum? Iya, belum. Kan belum dapet. Ini juga masih nyari. Oh, iya. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aji. Mana si Naim? Ada di dalam, Aji. Ada apaan, Rod? Lu lagi ngapain? Betulin lampu kamar. Mati? Iya. Putus kali. Yaelah, Rod. Kagak pakai kali emang putus. Ini gua gantiin. Telat lu ah. 3 huruf jalan mundur. Lu ngapain, Den? Lo, Jak. Iya, lo ngapain di sini? Gua lagi ngaso aja, mau ke parkiran. Iya, Din. Ntar kalau lo dengar ada orang kehilangan uang, lo kasih tahu si Tisna. Emangnya kenapa? Si Pak Odi nemu duit. Nemu duit di mana, Bang? Nyamber aja, Pok. Si Odi kemana ya, Im? Di rumahnya kali. Lu tahu dari mana dia di rumahnya? Rat, kan gue bilang kali. Kalau jawab yang jelas, Im. Lu ngapa sih, Rat? Kenapa apanya? Dari tadi lu marah aja. Gua kagak marah, gua cuma nanya. Iya elah. Nanya lu kayak orang marah-marah. Mak, semua udah saya beresin. Tinggal air doang belum mateng, Mak. Iya udah, ntar kalau udah mateng, Mak yang matiin. Besok mau bikin kue, Mak? Mak juga belum tahu ya. Tapi besok lo datang aja ya. Iya, Mak. Jak, dari mana lu? Dari warung, Mak. Ngapain? Ngobrol-ngobrol aja, Mak. Ngobrol apaan? Si Pak Odi nemu duit. Hah? Nemu di mana, Bang? Nggak tahu.